Үтүө киэһэнэн сытааччылар, турааччылар, Ютубка, Инстаграмҥа олорооччулар. Үтүө киэһэнэн күндү биир дойдулаахтарбыт уонна Инстаграм ситимин подписчиктара. Айылгы оройуоннааҕы норуот айымньытын дьиэтэ саҥа үлэтин сезонун саҕалыыр. Быйылгы үлэбит сезона юбилейнай буолар. Эрдэ хаста да этэн аһарбыппыт курдук, биһиги тапталлаах айылгыбыт быйыл уон сылын бэлиэтиир. Онон этэҥҥэ буоллахпытына, үгэскэ кубулуйбут сезоммут арыллыыта быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны ураты интэриэһинэй астык буолуохтаах. Пандемия бүттэр, дьэ биһиги дьоммутугар-сэргэбитигэр умнуллубат дьоро тэрээһиннэри бэлэхтииргэ бэлэммит. Билигин биһиги уоппускаттан тахсан, үлэбитин дистанционнай быһыынан саҕалыыбыт. Ол курдук уоппускаҕа уоппуска кэмигэр олус үчүгэйдик сынньанан, сэниэ күүс хомунан бу эһиги иннигитигэр кэлэн тахсан турабыт. Бүгүҥҥү быһа биэриибитигэр ыалдьытынан буолар. Бука бары билэр уолгут. Сайын устата Вайн хайысхатыгар киэҥ эйгэҕэ биллибит. Дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт Чурапчы блогера Ярослав Лебедев. Кини Инстаграм ситимигэр Кубалыырап диэн аатынан биллэр биһиги күндү коллегабыт, айылгы дьиэтин тутаах үлэһитэ буолар. Дьэрэ күндү доҕоттор, студиябытыгар үөрэ-көтө көрсүөҕүн. Мин күндү доҕорбун, атаспын, коллегабын Ярослав Лебедевы Кубалыырабы. Дохсуну Эй! Приветтерин! Приветтерин! Привет, Ярослав! Здорово! Аха, күнү быһа бииргэ манна сырыттарбыт даҕаны студияҕа үлэ-хамнас хара хассадаттан үлэ-хамнас буоларбыт даҕаны оттон үөрбүтэ-көппүтэ буолуоххайыҥ, кустуһуоххайыҥ. Аха. Чэ, уоннаттан күндү доҕоттор, биһиги кэпсэтиибитин саҕалыахайыҥ. Ол курдук оттон биир чаас устата быһа биэриибит оннук бириэмэлээх. Ол кэм устата биһиги Ярослав туһунан үгүһү элбэҕи билиэхпитин баҕарабыт. Олоҕун өрүтүн барытын таарыйан, баһаалыста, Ой, ире ой, хоро ой. кэпсэтиэхэйиҥ диэн ыҥырабын. Онуттан. Тутатына тылы эйиэхэ биэриэхэйиҥ. Бэйэн тускунан күндү көрөөччүлэрбитигэр кэпсээ-үпсээ, хантан сылдьаҕын, чаттан сааспытыттан саҕалаан да диэхэ да. Аха. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр, мин аатым Лебедев Ярослав Андреевич диэн. Мин буллаана сааһым 31, бэйэм буллаана Чурапчыбын, төрүтүм буллаана Аха, хоту Аллайховский район, село Чокурдаах, Чокурдаахтарга привет. 99 сыллаахха манна Чурапчыга көһөн кэлбиппит, ийэм дойдутугар. Уонна Сылан Чурапчы улууһун Сылан нэһилиэгин орто оскуолатын бүтэрэммин, тон билигин Чурапчыбын дэнэбин. Уонна хоту буолабын. Барыта баар. Сөп. Олус интэриэһинэй эбит. Холобура мен Ярослава олох кыра эрдэҕиттэн то сылаҥҥа төрөөн, сылаҥҥа улаатан, күн бүгүҥҥэ оттон Чурапчы уола дии санаабытым. Онтукам баараттан силистээх, мутуктаах уол буолан биэрдэ. Дьарыттан Ярослав билиҥҥи кэпсэтиибит сүрүн темата буолар Вайн. Бу сайын устата арай Инстаграм хаһа сытабын. Онуоха дьэ улахан киэҥ пабликка арай Ярослав видеота тахсан кэлбит. Дьэ, ону адьахайдаах ай хас эмэ тыһынча лайк бөҕөтө, комментарий бөҕөтө. Тыый, уолбут олох биллиилээх уол буолбут диэн үөрдүм-көттүм. Оннотон Ярослав страницатыгар аастым, киирдим. Онуоха онно подписчиктара үллэн-бөллөн аҕай тураллар. 10 тыһыынчаттан тахса киһи буолбут этэ. Онон оттон эҕэрдэлиэхэйиҥ түгэнинэн туһанан. Махтал. Бу уопускаттан олус үчүгэйдик туһалаахтык ааспыт диэн буолар булла дии. Бу вайн туһунан кэпсэтиэхэйиҥ. Чэ хайдах хаҕалаатын, оннуттан бу оруолларын диэхэ да образтарын туһунан, персонажтарын туһунан эмиэ сырдат дьоҥҥо. Аха. Отон бу хайдах саҕалаабыккыный диир буоллаххытына, холобура мин бэйэм эрдэ куоракка цирка үлэлиир этим, онтон буллаҕына онно табаарыспын кытта Альберт Ноговицынныын сериалга уһуллубуппут. Ол мин бастакы улахан опытым буолар. Олох сериал аата Олох түгэннэрэ диэн этэ. Ол онно оттон түөрт үстүү серия көстөн ааспытым. Булата Васялаха улахан махтал, иди улахан меха шанс биэрбиттэригэр, онтон улахан опыт этэ. Оттон ол кэнниттэн бу бэттэх Чурапчыга дойдум тардан курдук кэлэн, көһөн кэлэн бу Мугудайга үлэлээбитим, онтон Хылаҥҥа Чурапчыга көһөн кэлбитим, онтон бу үлэлии хамсана сылдьабын. А так вопроспут туох этэй? Вайн туһунан вопроспут. Вайн туһунан хайдах саҕалаабыккыный? Аха. Ото маны кыра-кыралаан устан киирэн барбытым, ону ол устубуппун барытын маннык улаханнык тарҕаппат этим. Аны табаарыспар Аликка ыытабын. Алигым бу көрөр, күлэр, дьонтон Наговицын. Наговицын Алик аха. Көрөр, күлэр, онтон би күн шөбаты хурьер Осына Ярик бу курдук монтажтаан, снапчаты туттан, маскаларынан туһанан, бу курдук вайннары оҥоруо эбиккин диэбитэ. Аны, жахадда эрэ мода вайн дии санаабытым. Онтон ол курдук умнуллубута, онтон дьэ бу пандемия дьиэҕэ киһи олорор, тугу эрэ гыныам баҕарар, туор оннук маннык идея бөҕөтө киирэр, онтон бэйэбэр устан бараммын, чэй диэн баран били Хэмэнчиги ол аата ол хаҕана аата суох этэ. Хэмэнчиги таһаарбытым, онтон оҕурсуу уора сылдьарын. Хэп, онно улаан теплицаны арыйбытыгар онно киһи турар буолар, ону куотар. Онтон ону улаана пабликтар бээлэригэр ылбыттар этэ, таһаарбыттар этэ. Онно иһин дьон хэҥээрэр быһылаах диэммин хайда эрэ онтон уйадыйан, хайда иэйиилэнэн диэххэ дуу оҥорон киирэн барбытым. Оттон биирдэ өйдөммүтүм, тын элбэх бааны уже таһаарбыт курдук оҥорон таһаардаҕым дии. Вот. Сөп, онтон ити Сэмэнчик баар биһиги персонажтарбыт те, образтарбыт туох диэххэ сөбүй? Бу биһиги аттыбытыгар баар то боростуой дьон олоҕун көрдөрөр булаан дии. Күлүүлээх түгэннэри наһаа үчүгэйдик хоһуйан таһаараҕын. Бу манна Сэмэнчик баар, өссө ким баарый? Ийэтэ баарын билэбин, аҕата. Эһээтэ ол тустарынан баһаста кэпсээрэ. Итиннэ буллаҕына ити персонажтары буллаҕына бэйэм ити маска көмөтүнэн таххан кэлбиттэрэ. Дина ити паапатыгар өр баа масканы талбытым, ийэтигэр эмиэ өр баа масканы талбытым. Онтон ити билигин бу кэнники көстөр маскалар ити маны быдан дьиннээххэ майгынныыр диэммин ол иһин итини туттар буолбутум. Оны били кыра оҕо тетя уонна дьээдьэтэ баар буолан удобнай. Өссө уонна эһээлэрэ баар. Өссө эбээлэрин баҕарабын, өссө кыракый кыыһы баҕарабын, өссө тете убайбыт баар. Ата ник маннык дьиннээхэ майгынныыр хоҕос мааскаларынан туһанар үчүгэй баайы. Чото ити дьиэ кэргэн, дьиэ кэргэн булла ди. Историялаах, оонньоон диэн ханна эрэ олороллор үһү да. Баһаалыста дьон эргэттэһим биир историяны билиэн баҕарар. Бу дьон холобура ханна олороллоруй да, Чурапчыга олороллор да балар. Отон аха бу соторутааҕыта биллэрии таһаарбытым ити бэйэм эмиэ дьиэ куортамнаһаарыбын көрдүү сылдьыбыт биллэрии оҥорон таһаарбытым маамалаах паапатын уонна ортотугар хэмэнчиктэрин олордон баран таһаарбытым уонна отон Чурапчылар диибин буллаа дьэ. Манна дьиэ көрдөөн куортамнаһаан. Аны ити хайым буллаана ийэбитигэр таххан, ийэбэр таххан дойдубар Сылаҥҥа наар хайылыыбыт, бииргэ төрөөбүттэр наар мустабыт. Аны буллаҕына били онно ийэм баар, онтон буллаҕына Инстаграмҥа буллаҕына онно эһээлэрэ олорор диэбит курдук. Хөп аҕалара баар булук курдук көстөр. Аны билим була Чурапчыга үөрүүнү кытта дьиэ буллум, кортамнастыбыт. Иннигинэн еще бай билин таас дьиэҕэ уһулбут киһи диэн былаан баар. Чэбэт уровень бөҕөтө буолар буолбуппут. Аха. Антон билигин салҕыы вопроспутун биэрэн иһэбит. Билигин Инстаграмҥар хас подписчиктаахыный? Олох поштучно диэхэ да? Билигин 13-ке чугаһатан эрэбин диэн үөрэ сылдьабын. А так бүтэһигин бу соторутааты көрөрбөр 12 900 буолбут этэ. Да. Мин аамаста бүтэһигин көрөрбөр 10 тыһынча этэ. Онуоха бу номно үс тыһынча ото эбиллэ охсубут эбитти. Чынаха үчүгэй үллэ турун подписчиктар подпискаланан иһин Ярослав олус элбэх видеоны өссө даҕаны устар былааннаах. Бу основной контингент кимнээҕий подписчиктарга? Кимнээх көрөллөрүй? Оттон били итиннэ вайннары улаана устарбар мин били контингенин киэҥ гына хатыыбын. Ол иһин миэхэ холобура без возрастных ограничений кыра оҕолор табаарыстарым этэллэр оҕолорбут көрөллөр дииллэр төрөппүттэр көрөллөр хаастаахтарым көрөллөр тан маннык олох барыларыгар ананар Сөп. Бу вайнаргын устаргар хантан идея ылаҕыный? Идея диэн это самай творческай дьоҥҥо дии. Бу олус уустуктук кэлээччи. Эн буллаҕына хантан идеялары ылаҕыный? Мин буллаана идеяны бэйэм олохпуттан ылабын. Билэр дьонум көрүдьүөс кэпсээннэриттэн ылабын. Уонна оттон үксэ оннук ханна даҕаны бар, кимниин баары кэпсэт, сахалар биһиги олорон эрэ кэпсэтэрбитин, күлүүлээх түгэннэрбитин оһуоба кэпсиирбитин сөбүлүүбүт. Аны улаана еще бай көрүдьүөс дьоннору көрсөбүн. Аны били сыанаҕа да таххыбат буоллахтарына олохторугар баары ыныры үчүгэйдик кэпсииллэр буллаа дьэ. Ол оннугу иһиттэхпинэ хороо хурунабын, хороор өйдүү хатыыбын. Аны улаана маннык кэнники ол таххан кэлэр. Тугус табыны дии олордохпуна эбэтэр хаҕалыыбын идеята баар хаҕалыыбын онтон маннык үчүгэй баайтык сыыйа таххан иһэр Онтон подписчиктар биир эмэ тугу диэххэ сөбүй видеоны сүбэлээн биэрбиттэрэ да идея холобура бу маннык устуохун хөп эбиттиин диэбит курдук аха адьахайын ыыталлар ким табаарыһым Поисеев Кеша били мааматыгар хэмэнчик этэр дьэ мин ыт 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 иитэлыахпын баҕарабын диир ону буллаҕына Кеша ити күрүө иһинэн хайаҕаһынан били илии көстөр диэн ыт төбөтүн имэрийэр итини табаарыһым холобур ыыппыта өссө подписчиктартан буллаҕына эмиэ ити курдук видеолары ыыталлар уонна маннык оҥоруоххун сөп диэн үчүгэй сүбэлииллэр аны төһө кыалларынан оҥоро сатыыбын аны араас видео кэллэҕинэ эй хайдах монтажтыахха сөбүй диэн маннык көрөҕүн токуйдуун уонна дьэ оҥорбутунан бараан. Сөп, ото көмөлөөх Павел Влади подписчиктар сүбэлээн ыйан кэрдэн биэрэллэрэ. Онтон бу видеоларгын төһөр устаҕыный? Холобура биир видеода бу Хэмэнчик ити оҕурсу уорар видеота төһө уһуннук уһуллубутай? Уһун. Амастан күн устатаны биле тон биһи тыа дьоно күн аайы таах мэнээх ыппаппыт, күн аайы тугар үлэлиибит, хасыр да ыстакаадаа үүт илдьээһинтэн хаҕалаан, ынах ыаһыныттан хаҕалаан барыта күммүт этэргэ дылы бөтүүк хаһыытына араас уһуктабыт, ата чиһин этэхэ мин наһаннык турбаппын, мин ынах ыанан бүппүтүн кэнниттэн, бөтүөнүм бэлэм буолбутун кэнниттэн ыстакаадаа илдьэрдии чэ хасыр да хэттэ аҥаарга ин уһуктабын. Ону буллаана күн оннук хаҕаланар, онтон буллаана дьэ Ньачаас уһуллар диэтэхпинэ хымыйа буолу тойоха ийэм үчүгэйдик өйдүүр, наһаа үчүгэйдик барытын өйүүр гынан баран дьоһун күнү баһа сытаары гыннынан иин диэн били хайыыр. Ол аата токкуйдуун оо дьэ кырдьык таан наһаа дүөр хытабын быһылаах диэн биирдэ көрбүтүм уже эбиэттэн киһи буолбут буолааччы. Сөп оттон ити дэриэбинэҕэ дьаҥын уһуллаҕын дии сылаҥҥа. Онно таһырдьа, иһирдьэ ханна баҕар устаҕын дии. Ону ааһан иһэр дьоннор эн көрөллөрө буолуо да? Көрөллөр аа. Ыаллыы, ыаллыыларгыт да соседтар диэхаччы. Ону хайдах сыһыаннаһалларый? Ата билбэтим хайдах сыһыаннаһалларын, хатта бу киһи хайдах буолла дииллэр. Бэйэҕин устастаан манныын хирэгин эҥин арааһынайдаан тутта-тутта да, куоласкын уларыта-уларыта. Биир случай баара били тэрээһиттэн таҕыстым уну эмээхини оҥор устуохпун баҕарабын били хэмэнчик эбээтин кэтэһэр этэ бутта. Ол ону устуохпун баҕарабын аны ыллаана били былааппын тута сылдьабын баанан бараммын хаама сылдьабын ара били тэрээһим инньэ тахыбытым ону тетялар хааман иһэллэр бэттээх эй дьэбэ хаддар туора дьаһаныахтара дьэ мин дьиэм кэннигэр киирдим аны дьиэм кэннигэр аны туран эрэ уһуллахпын хаддар күлүк хайыыр ону күҥҥэ таххан бараммын сиргэ олордум Эрэ иһиггэ олороммун эрэ дьэ ээ дьэ таайа миин бөөтө буоллум уһуллум ээ дьэ табылынна диэн баадахпар турбутум көрөбүн онно күрүө быыһынан дьоннор өҥөйөн тураллар кадары киһи куста ханыыр оттон оҥороон булла бунна Ты биир дойдулаахтарын көрөллөрө було эн инстаграмҥын Аха, оттон көрөллөр уонна оттон били иһин биир сценкаларга кыра дэхпиттэ оонньуур, сцена таккар буоламмын улаханнык аахайбаттар. А так көрдөхтөрүнэ иһин бииртэн күлэллэр булла. Оннук бээ уллаа ди. Аха, чэрэ салҕыы баран иһэбит, биһиги ыйытыкпыт олус элбэх. Ол курдук, ханнык приложениеларынан туһанаҕыный, монтаж бу видеоларгын хайдах монтажтыгыный, эбэтэр ким эрэ көмөлөһөр дуу, монтажтаан биэрэр дуу? Устуутугар көмөлөһөннөрөөччүм. Кэргэммин көрдөһөбүн, балтыбын көрдөһөбүн, ийэбэр пока тиийэ иликпин. Ата ким да суох буллаҕына ийэбэр эмиэ уһул диирим буолуо. Мама билигин көрө олорор буолуохтаах дьоммор улахан привет түгэнинэн туһанан. Аха. Оттон хайыыбын. Ити көмөлөһөллөр уонна монтааһы аан бастаан устуута Snapchat диэн приложение бар. Ол Snapchatка киирэбин, онно өттө элбэх ити Instagram маскаларын курдук маскалар бааллар. Сирэйгин уларыталлар. Аха, сирэйбин уларыталлар. Именно ол маскалары туһанабын. Ону баттааман турдаххына видео устар, биирдэ баттаан лаха хаартыскаҕа түһэрэр диэн курдук. Ону үчүгэй бааллара сохранить диэн туохтаах, функциялаах. Сохраняйдаатахха сразу галереяҕар баар буолар. Онтон буллаҕына ол через өссө кэпсэтиэххэ иһин сөп быһылай били WhatsApp курдук. Сөп сөп. Вот. Онтон уонна оннук устан бараммын фильм маркер ду макер ду фильм макер диэн. Мейкер. Мейкер. Макер. Я немного англичанка индиэхэ. А, то мин хахабын. Фильм мейкер диэххэ бар ол ону буллаҕына үчүгэй барытын мунньаҕын дьэ онно били специально ол итинник приложенияларга уже барытыгар баар били Инстаграм киинигэр гыныаххын баараҕан дуу били форматы маны кэҥэтэн кыччатан биэрэр уонна онно онно же куолаһын ити уларытан биэрэбин кыратык видеоны түргэттэхпинэ куолаһа хинниир бытааттахпына куолаһа соҥуур онтон бэйэм киэнэ барыа диэтэхпинэ бэйэм киэминэн хайыыбын вот Оттон онно монтажтаан, сохраняйдаан ити курдук таһаарабын. Оттон монтажтыыр элбэх бай бириэмэни ылааччы дии? Аха. Монтажтыыр элбэх Монтажтыыр өссө быдан уһун буолара було видео устартан. Устарга була холобура мин манык били дьиннээҕи тутуһа сатыыбын хөп. Холобура бу эн диэки хайаһан олоруоммут дии. Оны бэйэбин устабын, уонна бу же ракурста маннык устан бараммын хайыыбын били зеркально уларытан биэрэбин. Оччоҕуна били монтажтаатахпын бу диэки хаҥаран турабын, онтон атын били киһи сирэйэ көһүннэҕинэ мин диэки көрөн турар курдук. Оннук уларытан биэрээн, уонна төһө кыалларынан промежутогын били маннык түргэн-түргэнник хайыанна. Паузата почти суох буолуон наада диэбит курдук. Оны монтажтыырга оннук бэрибек көрө хаста да көрө-көрө аны сохрани гынабын, ону онтукайын буллаҕына звуга кыра буллаҕына хаҥаттаан киирэмин ол сохрани гыммыппын хаҥаттаан загрузкалааммын өссө улаатыннаран биэрэбин. Ити били бастакы хаҕалааһыммар вайннаргын звуга наһаа кыра диэбиттэрэ. Ону ол кэнники оннук гынар буолбутум. Ото опытыран истэҕин дии. Аа, та сыйа баайа. Аха, дьэрэ салҕыы вопроспут. Билигин аан дойдуга олус элбэх вайнердар бааллар. Саха сиригэр эмиэ аҕыйаҕа уһуохтар. Эн кимнээҕи ордук сөбүлүү көрөҕүнүй, ким айар үлэтин ордороҕунуй диэххэ. Уонна өссө тохтоо бүтэликпин. Онтон ханнык вайнердары кытта үлэлэһиэххин баҕараҕыный? Мин дьиэ, наһаа вопрос. Это миэхэ кистэл буотах, холобур, миэхэ табаарыстарым буолаллар, ол эбэтэр суораттар, ити Альберт Ноговицын однокласснигым, однокурсникым, коллегам буола сылдьыбыта. Аха, ону ахтаһымы сотору буола-буола кэпсэтибит. Ити бирээзиннээх, ити уостанан убайдар, детсадтар үлэлэрин эмиэ сэҥээрэ көрөбүтүм. Тон киһи көрөн үөрэнэр элбэххэ. Она то миэхэ незаменимый консультаным, сенсейим Алик буолар, мана уларытан биэр, мана көннөрөн биэр диэн үчүгэй баайтык ыйан кэрдэн биэрэр. Кэнники наһаа мэһэйдиир буоллум быһалаах, ол иһин төһө кыалларынан бэйэм оҥораатыыбын. Алик көрө олоро буллаххына, отон ыытарым аҕайы, барытын бэйэм быһаара сатыам. Сөп, ата кимнээх бу суораттары кытта совместный проект диэхэ да тыһын биир баҕарыллара боло, онна кимнээҕи кытта үлэлэһэн көрүөхүн баҕараҕыный? Даже туох диэххэ российскай уровенынан иин ыллахха да? Отон мин ким уонна били казах казах уол баар дии сека диэн ол кинини көрөбүн ити үчүгэй вайнардаах уонна били биир эмиэ казах аатын көрүстүм ким этий били семейка аха сөп сөп мин эмиэ көрөөччүбүн олус элбэх подписчиктаах олус биллиилээх дьоннор биллиилээх уонна ааттарын ааттарын билээхтээбэт эбиппит бары өйдөөбүккү пулу бары өйдөөбүттэр булу олору көрөбүн аны Тэти илэри интириэһиргиибин, а так бииргэ үлэлэһиэхпин баҕарабын, конечно, суораттары кытта, Леха мотору кытта үлэлээн көрбүт киһи, Дормидонтовы да кытта булсуом этэ, то ити уол вайнерын хөбүлүүбүн аай аха үчүгэй вайнердаах. Дьэ бу пандемия кэмигэр кини эмиэ олох рейтинэ көтө-көтө барда диэххэ, олус элбэх подписчиктанна, вайн бөҕөтө таҕыста. Онон оттон баҕар көрөр буоллаххына диэххэ эмиэ түгэнинэн туһанан привет тиэрдэбит. Степалаахха эмиэттэн кытаатын Ярославы кытта эмиэ үлэлэһин диэн бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Чэрэ, салгыы баран иһиэххэйиҥ. Инстаграм бу щепетильный оҕус вопрос болар. Элбэх киһи интриһиргиирэ боло. Инстаграм нөҥүө харчы өлөрүөххэ сөп да. Бу элбэх подписчиктаах буолан тураҥҥын, блогер аатын то хас тыһынчалаах диэххэ сөбүй? Үс тыһынчаттан үөһэ элбэх подписчиктаах буоллун даҕаны. Оттон туох диэххэ бөдөҥ блогер диэн ааты ылаҕын. Аха, то мен итинне быраатым этерин курдук уа эн сымыйыы булбуккун мытта диэбитэ. Аны ыллаана хаччы өттүгэр үчүгэй продукт оҥорон таһаарыахха наада, һэ? Аны Инстаграм буллаҕына, а то михана эй мин билэрбинэн YouTube курдук буолбатах. Оно подписчиктан туохтан хайаабат, били хаччы монетизация хуох. А так буллаҕына холобура дьон эн үлэҕин интириэһиргээн, тэрилтээн бу тугу гынаргын хөбүлүүр бол хөбүлүү көрдөҕүнэ эйиэхэ, конечно, биллэ диэн сөп. Реклама быһыытынан. Реклама быһыытынан аха. Ону булаанта мин тугу тутуһа сатыыбын били холобура ыла-ылабын бу наһаа үчүгэй кофе бу кофени ис-иин диэхпин баҕарбаппын. Ити реклама буотаҕа да. Аха, ону просто бай кофе дьиннэхти. Аха, үчүгэй аха. Онтон буллаан онто миэнэ улаахатар оннук сценка быыһыгар маннык наһаа навязчиво буолбакка маннык үчүгэй баатык ааһан хаалар курдук. Аа, сөп. Скрытай реклама. Скрытай диэн буолар буллаа диэн туган. Атын тоҕо наһаа скрытай, да скрытай да арый маннык туох диэбит курдук да наһаа күүскэ сыҥалаабакка. Бу бу бу. Дьон хэҥээрдээн хэҥээри хуох була хуох диэбит курдук. Отон күн бэҕэһээ уруу ювелирнай фирма рекламата тахсыбытын көрбүттүм. Тыти курдук кыра-кыралаан да буоллар рекламалар киирэтэлээн эрэллэр быһылаах. Онтон ситиһиилэри баҕарыхайыҥ коллегабытыгар. Өссө да элбэх предложение киирэ турдун. Чэрэ уонна билигин эһиги иннигитигэр бу көрөргүт курдук экраҥҥа наһаа үчүгэй Кубалыырап диэн букатын логотиптаммыт. Хэп, Ярослав, бу логотип туһунан кылгастык кэпсэтэн ааһыахха эрэ. Тоҕо Кубалыырап инньэ курдук да? Аха, Кубалыырап диэн механыахпар оттон Араспаанньаттан тахсыбыта булу. Аха, аны ити үчүгэй эмиэ хуруйан ыйыталлар, күндү подписчиктар, бу тоҕо Кубалыырап диэн буоллун? Аны улаана бибики курдук фамилиям Лебедев диэн, Кубалыырап диэн мин оскуолаттан быһа бээбэр инник ааттана сылдьыбытым бэйэм бээбэр. Кубалыыра Өндөрөй уола Кубалыырап Дьаарык диэн диир этим. Кубалыырап Дьаарык, Кубалыырап Кубалыырап, онтон буллаана бу кэнники инник сылдьан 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 баар буоллаҕа дии. Ити Лебедев диэни сахалатан диэбит курдук. Онтон була бу логотип уруһуйа табаарыһым Неустроев Егор уруһуйдаан биэрбитэ. Мин кинини кытта бу үлэлэспитим биир сыл тухары үлэлэстим. Кини миэхэ еще ба уруһуйдары уруһуйдаан биэрбитэ. Эне страницабар отметкалаабытым Джигурт Арт диэн. Аха. Аллара мынык страницаны көрдөххүтүнэ аллара хоҕус баар. Ону баһаалыста киирэн көрөөрүн үлэлэрин. Егор Нестроев туһунан кылгастык кэпсээн ааһыаххайыҥ. Егор буллаҕына биһиги коллегабыт буолар. Төлөй нэһилиэгэр үлэлээн-хамсаан ааспыта. Төлөйгө кулуупка мурал уруһуйдаабыта. Көрбүт буолуохтааххыт. Былырыын олус үчүгэй Кыайыы 75 сылыгар аналлаах наһаа үчүгэй мурал уруһуйданан билигин оттон төлөйү киэркэтэ турар. Онон ото Егор көрөр булахына эмиэ итиистиҥ эҕэрдэбитин, махталбытын тиэрдэбит. Дьэрэ билигин күндү доҕоттор. талааннаах уол. Аха. Билигин буллаҕына болҕомтону экраҥҥа Ярослав Вайнарын көрөн аһарыхайыҥ. Нохоо, эрдэ утуйаар, хассан оттуу барабын. Ардах-ардах түс, баһылык ардах түс. Ой, елка, ардах түстэ. Дьэ ничего, хассан күрүө оҥоро барар. Чичах, привет! Привет. Хайа бу ханна сылдьаҕыный? Ото бүтүн мытта табаарыстарбын кытта балыктыы бардым дии. Табаарыстарбын кытта буола-буола. Тоҕо ыытан хаалаҕыный да? Отор ол кимниин кимниин сылдьаҕыный? Отурум да. Бу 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 көр. Жауаптар кэдеме привети дедин. Менин анаҥары бара. Тиийэ бар, тиийэ бар бу. Миигин арассыыда сара. Федя, привет. Тетя булгар кэлэр. Тугу эмиэ? Олус үчүгэй видеолары көрдүбүт. Ити курдук хас даҕаны видеолаах Инстаграмҥа киирэн атыттарын эмиэ көрүөххүтүн сөп. Дьэрэ салҕыы кэпсэтиибитин салҕыыбыт диэн буолар. Билигин буллаҕына Инстаграмы кыратык хаалларыаххайыҥ, үлэбитигэр киириэххэ. Аха, дьэ. Дьэ бу айылгыга үлэлиир кэмнэргэр олус элбэх бырайыагы төрөтөн таһаарбыппыт. Чуолаан эн бу Greenface диэн эдэр ыччат эдэр ыччакка көркүлүү бөлөҕүн айан мунньан да быйыл ыытыллыбыт Кустук бастакы республиканскай цирковой искусствоҕа оҕо конкурсун Хэллоуин бырааһынньыгын клоуннартан прибет көркүлүү киэһээтин онтон да атын наһаа үчүгэй тэрээһиннэри Чурапчы дьонугар сэргэтигэр бэлэх ууммута Ярослав ол туһунан баһаалыста эмиэ кэпсээн ааһыаххайыҥ. Ото бу үлэбит сүнньүтэ булла диэбит да. Оннук. Онон баһаалыста. Та мен бу бу айылгыга кэлэн баран бастакы биссиһиим бу Чурапчытааҕы государственнай спорт уонна физическэй культура институтун студеннарын кытта булсубутум. КВНщиктэр этэ. Аны ити КВНщиктэри кытта булсаммын, КВН-ҥа били бэйэм интэриэстээх буоламмын, кинилэр эми булсан үлэлээбиппит, сценка бөҕөтүн оҥорбуппут, КВН-ҥа баран кыттан кэлбиппит. Онтон буллаҕына арай биир киһи үчүгэй баҕайытык ыйыппытым, уолаттар клоунадаҕа боруобаланан көрүөххүтүн баҕарбаккыт да диэбитим. Аны уолаттар давай диэбиттэрэ, это били бээлэрэ творческий олох умайа сылдьар ыччаттар. Олох ыныр үчүгэй оҕолор булсан бараммыт кэпсэтэн, туруоран баран манна биир кусчуттар диэн сценканы көрдөрбүп, репризаны көрдөрбүппүт. Онто уолаттар олох хөбүллээн, олох үчүгэй баҕайы диэбиттэрэ уонна дальше больше диэммит баран испиппит. Били оҕолорго анаан День защиты детей оҕолорго анаан клоуннартан привет диэн бастакы кэнсиэрбит буолбута. Онтуга Олох аншлаг этэ, ол тэрээһиммит. Хас даҕаны киһи миэстэҕэ тиксибэккэ айдаан да буола сылдьыбыта. Наһаа үчүгэй тэрээһин этэ. Ону биһиги иккитэ хатылаан дьон сэргэ иннитигэр таһаара сылдьыбыппыт. Ол наһаа үчүгэй этэ. Онтон ол кэнниттэн ыччаттарым өссө харахтара күүскэ умайбыта, олох оһуобай эбит диэбиттэрэ. Она били ол кэнниттэн биһиги Хэллоуин толкуйдаабыппыт. Хэллоуиҥҥа буллаҕына, оттон кыратык сыыспытым диэн били ограничение туруоран кэбиспитим. Уон хастартан 14-төртөн үһэ диэбиппит. Аха, сааһыгар Аха, тоойха били ужас, ужас, ужас туохтары ыламмыт, туох оҥорбуппут. Күлүүлээх комедия курдук. Ону ыллаҕына, били оҕолор куттаныахтара диэммин ограничение туруорбутум. Ону дьэ төрөппүттэр үнтү туруорсаннар киирбит этилэр дии иһин биир. Она тон иһин саала улахан аҥара баар этэ. А так ограничение хуа эбитэ буолла тобус толору буолуо эбиттэр. Вот. Ото бу Хэллоуиммытын дьахада эмиэ дьон көрдөһүүтүнэн иккитэ сыанаҕа таһара сылдьыппыт. Аха, иккитэ таһаарбыппыт. Ону тэҥэ дискотекалаах этэ. Ити фойебытыгар тобус толору фотозона диэн кафеҕа тематическай бүлүүдэлэр. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааспыта эмиэ олус чаҕылхай. Уонна оттон өссө биир тэрээһиммит Кустук бастакы республиканскай цирковой искусствоҕа конкурс буолбута. Бу туһунан эмиэ кэпсиэххэ. Бу бэйэм былаана кыра эрдэхпиттэн туохха цирковой искусствоҕа угуйуллан үөрэнэн үөрэммитим. Аны биһи руководителим былаана билигин Сылан народ Сылан сынньалаҥ киинин уус-уран халайааччыта Егор Семенович Макаров биһи руководительбит этэ. Кыраһа дьэн элбэх поэт бу куоракка буолар циркаҕа куоракка буолар били Мамонтенок диэн конкурска кыттаммыт ситиһиилээхтик кыттар этибит. Онтон буллаҕына ол онтон угуйуллан били колледж культуры үөрэнэ киирэн ону бүтэрэн циркаҕа үлэлии киирбитим. Уонна циркаҕа Иһин уһун уһуннук үлэлээтэҕим дии. Онно үлэлээн бу манна кэлэммин буостанан бу цирка цирковое искусство миэхэ чугас буолан онно били бу дьикти кэрэ энергичнай зрелищнай көстүүнү тарҕатыахха наада диэммин бу манна эмиэ фестиваль оҥорору туруорсубутум. Ону бу тэрилтэм өйөөн, сүүрэн-көтөн, дьэ үрдээ үчүгэй үрдүк таһымнаах фестиваль буолбута. Онтуга былаана кэлиилэр Бу күрэхтэһэ кэлбит конкурсаны ону адьа үчүгэйдик сыаналаабыттара, махтал тыл бөлөппүттэрэ уонна оттон пандемия бүттэҕинэ өссө оҥоруо этибит диэн эрэллээхпит. Хайаан да оҥоруохпут. Уонна оттон билигин ити кэпсээн ааспыт тэрээһиннэрбит видеоларын көрүөххэйиҥ. Уонна оттон Бу табыс туһунан дии. Ыччат фестивале буолан ааспыта иллэрээ сыл. Иллэрээ сыл этэ да. Бырастыгынан былырыын буолбута. Былырыын Хаҥалас ытык сиригэр тиийэммит биһиги эдэр ыччаттар олус үчүгэйдик сынньанан Чурапчыбыт чииһин көмүскээн олус элбэх күрэскэ кыттыыны ылан кэлбиппит. Онно биир саамай чаҕылхай кыайыыбыт буолар бу театральнай миниатюраларга Ярослав Лебедев салайааччылаах туох диэн этэй? Тантамареска олоҥхону туруорбуппут. Дьүһүйүү буолбута. Кыракый пародия диэн буолар була дии. Эстрадный номер курдук театрализованная постановка. Бу манна экраҥҥа көрөҕүт, олус үчүгэйдик баран кэлбиппит. Ол гынан баран наһаа итии күннэр турбуттара. Көрүн бу кыайыы өрөгөйүн билэн тураллар. Бу биһиги делегациябыт диэххэ. Ити буллаҕын оттон түгэннэр. Бу манна саамай чаҕылхай кыайыы буолан бу үөрүү-көтүү бөҕөтө буолан тураллар. Наһаа үчүгэй үөрбүт сирэйдэр. Бу буллаҕына миниатюраны бука бары көрө олоробут телефоҥҥа. Дьүүллүүр сүбэ манна Ярославы хайҕаан, бу хамаанданы наһаа үчүгэйдик үлэлээтэ диэн эмиэ хайҕаан сылаас тыллары эппиттэрэ. Ону биһиги үөрэ Били режиссер токуйдуур, актер оҥорор. Холобура, оонньуур киһини эмиэ хайдах оонньууруттан эмиэ тутулуктаах. Онон итиннэ улаана бу ыччаттар главный оруоллары Семен, Семен Семенович Ноговицын, Орлова Варя, биһи тутаах ыччаттарбыт, Лаврова Сахая, Аян, ким Марфа, Аян Федоров, Марфа, Петрова, Марфа уонна Ким бар эти? Мин бар этим. Лебедев Ярослав. Уонна Лебедев Святослав бар ба. Бэйэтин этэ турар. Онуоха Святослав Лебедев диэн эмиэ биир артыыстаах этибит. Одна фамилия суна аата эмиэ майгынныыр. Эттерадаамын олох. Подсказкаламын. Чэ. Миин этэрдик Көрөр булахытына бука барыгытыгар привет. Наһаа шөйдүк өйдүү саныы сылдьа Олус кэрэ кэмнэр ааспыттара. Билигин буллаҕына күндү доҕоттор, биһиги кыратык, кылгастык оонньоон ааһыахпытын баҕарабыт. Туох диэххэ сөбүй? Экспресс опрос оҥоробут сэ Ярославка. Билигин буллаҕына Ярослав. Мин эйигиттэн аҕайах вопрос ыйытабын. Онно уһуну-киэҥи толкуйдаабаккаҕын, чиэһинэйдик, аһа эбэтэр суох диэн эппиэттиэхтээх. Ярослав, бэлэмҥин? Бэлэммин. Тохто мин бэлэм буотахпын тохто. Күндү доҕоттор. Да, нет Да и нет, да или нет диэн болар була дии. Ол эрэн оттон сахалыы эппиттибит. Экспресс вопростар. Мен буллаҕына биир-биир вопростарбын ааҕабын. Онно тутатына вопрос кэнтэн аха, сох диэн.